lá brotallach a bhí ann trúr cailíní dúgá Tenerife le fonn. Bhí siad ag Aerfort Bhaile Cliath ag dúla Laethanta Saoire Buíochas le Dia. Díag siad an fear a bhí istigh sa tacscaí. Áthas an down Bhernie Tracey Maxi Shiúil si go gasta Tríd an bpasáiste Sheiceáil siad isteach a gcuid bagáiste Thaispeáin siad a bpasanna do ghníomhaire Lógáil siad isteach iad an ríomhaire. Bhí siad site ag gáil cup an té ag cuid faoin trus an noimseir lé an gréin ag tadnamh bhí siad bís léon snáb a jazz cosúil le fís an gréin ag scala nús an trá plóda le daoine á lá na daoine ag snáb ag siú na gréine ag imar cíis fella cáil cuatram na féine cuaigh si go bíal ag githe din ag buin sult osanna am with faoin spéir freasta lí a tíocht ina dro le dúcha net a rádara an sin a bhé lo am with an nóir ag deusa ag an disco bhúil Bhernie lad dar a bannam bosco ihe den sco cínta le feiceáil neadar an raibh si go léir ag shiftáil. Bhí an crack ionach i Tenerife sa Spáin ach cuaigh siad a bhaile agus dag siad slán. Ní dhéanamh siad dearmad an siad a sin go Joe Buíochas le Dia hána siad a bhaile beo. Bhernie Tracey Maxi a bhí siad go jazz. Bhí an siad a sin céad fan géad class.